Omongka killa bazar tu muitlung kami haikeba hare kami haikeba nini thela kung jompui lahar thangmani kezaro thik or jaga bufang khuri bufang kotorma baiwei tabok lama blok ungthangka tini killa bazar hati din tini budbar ni sal tini killa bazar ayangni sakani borok amchani borok tongko sangnu korok kebo or hatibo phai manlia borok kecawi thangka or jaga thanglai sakhainani malkhung nini bike nini gari jekunu hindi thanglai sakhai malia tabok sikjora kebo PWD department song boroni bukakti kebo phayako prosason song kebo phayako tabo ang o bufang by drop tabo ang phaisok phaika update khaiphaimani jara nungui tongnai o mangphlino dagti o lamano kam khainen bagoi kisa chai tokhe belai chanai sari kapani takok tepo gosang nungui man khana omong kha killa tu thelakung hai kheba muitlung hare thangmani lahar o kezaro thik khori bufang kotorma baiwei tabok lama blok ungui thangka tini killa bazar ni sal tini budbar thangai malia kebo thanglai sokhainani gari nini malkhung jekunu bike nini gari hindi malkhung thanglai sokhai malia tei tongko sanglu korok kami antani borok thangani bagui kesalai sak tabok o bufang kotormano dakti public work department hai keba PWD bedek song department song or jaga phaiwei norok umno or jaga phabi kisa visit kai paike umno dakti nor khangke belai chanai hai tam nin ke tongko sanglu korok yang thanglai sokhainen bagui yang kami kebangma para kebangman bagui yang thanglai sakhainen bagui brok kesalai tongkha tabok ang kek bufang by drop apa tini pungwa baimani kebo phaine pheko prosason phayako by drop no ang update khaipeka norok mangphinui mangkhana amo baimani belai bufang kotor abo machine bai rana motonia belai machine nangnai 6-7 sik machine nangnai yang nui mankhana brok umai ke phain nang tongkana di norok broni phai hare ni na tini bazar dinia da norok bor thani tabo ha punjas khainai karen datang ba karen kre killa bazar than tat killa bazar da hare ni phayo himi phai kana gari malia ai tai lama hanya to hai bo thayo bo jaga hare sok tu jigi har sok tu na ja tabok ke asi jan na mai ka thang nai dong nai hare ni bro himi phayo hare ni killa bazar thana bagai hare o bro hima bagai thangjak gari malia engko lama muthupjak already kri khalama belai bufang kotor taklai 2024 jotoni selai je bisi laiwei phaimani nini 2018 19 20 21 22 23 bisi laiwei phaika tabok 2024 taklai ni poila sorry yanade kau busai kerang diko landor banyak teh dor tong kau saya mu jajar sing bono sai lama hamia omai অবস্থা mai bufang kotor